no rest. No justice, no. इसको फांसी देना चाहिए। चाहिए, चाहिए। No फांसी, no rest. No rest, no rest. No फांसी, no. Jadutmoni justice बचाना चाहिए। चाहिए, चाहिए। We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Rapist को फांसी देना चाहिए। BJP हटाओ। मोदी हटाओ। बीरेन सिंह हटाओ। आज क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं? आज हम लोग मणिपुर का जो चांदपुर जिला का जो महिलाओं का दिन दहाड़े ऐसे नंगा होकर मार्च कराई गई है, उसको लेकर हम लोग आज TWF rally कर रही है। ये बहुत शर्मनाक की बात है, क्योंकि सारा दुनिया जानते हैं, ऑल वर्ल्ड जानते हैं कि मणिपुर में ऐसा घटना हुआ है, जो मोदी जी का बात मैं बोलना चाहूँगी। कुछ जगह जाकर भाषण देने से पहले बोलता है, "भाई और बहनों।" अभी भाई मत बोल मोदी जी, बहन, बहन मत बोल, अभी भाइयों बोल के भाषण शुरू करना। बहनों की इज्जत ही बचा नहीं सका, आप तो क्या बहन बोलेंगे? खुद का खुद शादी किया है, शादी करने के बाद एक साल भी नहीं हुआ, अपने बीवी को छोड़ दिया, वो क्यों बेटी को बचाएंगे? खुद को परिवार को संभाल नहीं सका। अभी तक जो रेपिस्ट है, उन लोगों को क्या गिरफ्तार किया गया है या नहीं? टीवी में दिखता है, हम लोग मोबाइल में देखता है कि दो तीन आदमी को गिरफ्तार किया, अभी तो फांसी नहीं दिया। उन लोगों को तो फांसी देना चाहिए, जिंदा पूरा सर कलम करके देना चाहिए ऐसे आदमी को। ऐसे वहाँ का जो मुख्यमंत्री है, वो बोलता है टीवी में आके, यहाँ मणिपुर में तो सैकड़ों घटना हो चुके हैं। आपको शर्म नहीं आ रही क्या? सैकड़ों घटना हो गया, कितना खुशी से बोल रही है। ऐसे मुख्यमंत्री को तो पूरा सर कलम करके, वो निकम्मा है, इसलिए ऐसा बोलता है। वहाँ का मुख्यमंत्री का पद, उसको इस्तीफा देना चाहिए। नरेंद्र मोदी जी को भी इस्तीफा देना चाहिए। ऐसा प्रधानमंत्री नहीं चाहिए हम लोग को। मंदिर मस्जिद को लेकर राजनीति करता है, जाति दंगा लगा दे देते हैं। 3 महीने हो गए मणिपुर की घटना, अभी तक एक बार भी जाके नहीं देखा। यूक्रेन और क्या रशिया युद्ध को उसको जाके देखने के समय मिलता है। मणिपुर में 3 महीने हो चुके हैं, अभी तक एक बार भी जाके नहीं देखा। ऐसा प्रधानमंत्री हम लोग नहीं चाहिए। ये बहुत शर्मनाक की बात है। नहीं चाहिए, ऐसा प्रधानमंत्री नहीं चाहिए। जाति पूरा दंगा लगा देते हैं, ये पूरा बीजेपी का चाल है। वो बीजेपी खत्म होना चाहिए। सारा भारत के लोग सतर्क रहिए, अपने बहनों को रक्षा करना सीखो। इस प्रधानमंत्री को आशा छोड़ दो। Tini tamoni bagwi je protest rally khaijakmani kwlai? Good evening, first of all, Sarigam. Nok tini news channel phai sompai mani bagwi. Tini i Monu bazar hatio. Tini je chwng ino je protest rally khlaimani himbo tongkha abo. Kichu din thanai age Manipur kaisa North East ni rajyoni khobjago Manipur o. Oro kaisa communal riots wng thangkha bigoto 2 mas age. Obono twino thanai oro Kuki bosong bai Meitei bosong rok bo ekta dispute wngmani bepar twiwi oro duijon bwrwino ekkere naked khaiwi oro je human rights violation khaiwi naked khairogwi oro kichu duskritokari Manipur o oro bongno parade khairogwi emonki rape emonki dorson khai oro mahai ekta incident gote rokha. To obono twino chwng tini ino himbotok, obo naidi sara Bharat borsho, sudu Manipur ya, sara Bharat, sara prithibi no worldwide tabuk obo ekta viral wng thangkha. Etodin oroni je government, bo obono tane, obono tibok justified, obono tane justification romaya. Even ki tini central o BJP sorkar je hapang tini je BJP government porichalito, Narendra Modi, Amit Shah, nini JP Nadda led by BJP government rok, bok tama hine obono, bok tane obono bok justified, obono tane bok naya. Omo je ar khai khaimani obo ekta human violation, tini BJP government, BJP rok tini bok sao sabka saath, sabka vikas, beti bachao, beti padhao, tini beti bachao, beti rokni man soman naio hinkai, tini Manipur o tani omo hai ghotna wngthai. Obo ekta BJP led by Narendra Modi government, Bo oti sottor obono orone je culprit no obono saja rwna wngthong, karwai saja rwna wngthong, emonki ekta bono je phasi order phunukna wngthong. Tini BJP rok dhormer ni bumung, dhormer name, religion ni bumung oi tini jati ni rogoi, script no rogoi bo rajniti khai tongo. Tini Muslim bongso rok no bo sara Bharat borso ni kumur rwna hinwi bo chesta khai tongo. Chwng chini Tripura bo chini party ni hoite chwng condemn khlaio. Omo hai rajniti jodi chole tongkha hwnkhe agami dine je Bharat borso ni bhobishyot obo aro hor chwngnai. Tini asugwi tongya tini joto bosong rok Muslim ST rok, even ki chwng sara Tripura rajyo no wngkha no jara ST, jara Christian, jara Christian jara dhormabolombi bongni ST certificate batil khaina hinwi. Omo tei jodi tini, if this happen in future days, the BJP will, they should get ready and they should fight democratically. If it is happen, if the name of religion, if the name of caste, if the name of script, if it is going on in the politics, democracy will not permit them. So people are all are getting ready to how to save the democracy and politics. This dirty politics should stop immediately. Otherwise, the Jonogon, the people will raise the voice in future.